Acá ya, ahí voy a cepillar, me pones en sitio, coges el ojo, vamos a ver. No, mis se llama se on. Kujuta ette, nad niisugused asjad just juhtusid, uudises oli mõni aeg tagasi. Hakkavad niisugust asja rääkima siia. Äkki võiks see eelmise asjaga seotud mingi. Ne vaata, täpselt niisugused ongi see perve, et see on naise alustuks sööb see mees kaunda, see on niisugune mees. Thank you.
kursid hindavad eeskätt kriisiolukord. Jaa. Alati ei pea olema sõjaolukord. Aga on ka looduskatastroofid, loodusõnnelitame tormid, äikesed. On näiteks ka Londonis töötusõnnetused ja tagajal võib kõik mida juhtuda, see kui sündumest on eelust. Ta on sündumatu numbrilist andmebaasist ja mobiilivaltidest. Soomes on ta pea igas majapidamised on radiojaam olemas. Vabamisamise vabaarvuta saadena, kui on vajadus, tekib vajadus autonoomne sile järgi. Eestis on umbes 600 tegutsevalt raadioamatööri. Kutsungi tähtede ja numbriste järgi saab selgeks, kus piirkonnas üksin teinamatööd asub, kas seal on statsionaarne või mobiilne. Keegi jälle meid kutsub. Nick Larkon, Mark Holm, Mira Toiti, Robert Simbol, Tamatul Kolda peale. No tere, jaa. Mina olen praegu Tamatul Kolda peale ja teile kolme uudised jälgivad praegu minu tegemisi. Jaa, kuule saa, mulle praegu otsa ei tule. Ole siis ta liikluses päälevaenlik, et võitsa kolm sulle praegu. Võta liigem mäll. Siin oli see, et tuli kordas minu juttusel. Tegemist on siis sellise aeglasele pinteliga, et papad või, et mis kõigele võtta vastu, mängib maha ja siis on see, et ta mulle siin mulle teine rääkima hakata. Ja lõpetuseks väike keeleparendus. Kui kõrgeks raadio amatööd on tegelikult väga hea professionaalid. Professionaalne amatöörism. Ja tegelikult on see, et raadio amatöörid ehitavad ise antenne, ehitavad ise raadioid, raadioid. Tehnikud on nad, nad on tegelikult väga hea tehnikud. Paljud on tegelikult professionaalid haridus olemas. Need nimi on vaeris. No, kas ta nüüd vale on, aga ütleme niimoodi amatöörid, kes on see, kes on oma ala professionaalid. Väga teab ja ametiline on tuot teine tasel. Niimoodi, et võib oma aiast üldse ületada, aga selleks, et kõigi
Lisaks palju raha ei võita. Lisaks on mugalevad kõik 24. Veebruaris kuni 20. aprillil ostetud Eurojackpoti piletid. Täpse info Eesti Loto kodulehel ning müügipunktidest. Hea soosi enne soovid teile Eesti Loto! Jaa, mutta minä olen luvuttu tämän päivän kysymyksen vastuuta. Me tahtimme täällä, että väikkäiset kliinikkipaikat peaksid olle teema. Ja selvä, että meidän vaatteet on hyvin kuitenkin sellainen arvomuksen, että peaksid jaattavat vastuut kysymykselle 96% edistämättä. 4% jäi teidän viikuvaaleen. Sanoin ollut, että muistit täällä on kenen tarttu. Paljon se teille näin. Ene on ka väga hea inimene, kui tema kokku saad seal kädakandis. See on üks parimid inimesi ka veel praegu elus. Aga tõlle, jah. Kõigil legendaarsem, et kogu perekond on tallik. Üks suurem külale teeme kui teine. Aga noh, kogu see küla vaatab praegu nagu ma rääkin sulle seal, see vaimne, see suurus. Juhuslikult oli kaamera, mis sa teid filmime, mis sa iga nurga pealt. Ikka juhtub. Vaata kuvitab, ta näitas, et seal keegi oli vaata nurga taga, et ta meelega suunati ja sinna poole. Täna õhtul kell 10 tulemast samal vajast ja kogudest poliste saale krimi. See ei kord teile kaameratega koju ei tunda. Teie saate nagu ikka läbi värvilise ekraanina elu, mis võib teile optikulla. Joobes juht võitsid viimisest ilusamast rosta teepelvel peatunud kasvale. Ei kastanud viimise ennast, kui ta kasvast meeldi või viimesi. Lisaks kõigele sellised roolijuudid korduvad, et jõi ennast täis, vahetus ära avariin. Avariin paidas lahkumist peeti vanasti võrdseks joobes juhtimisega. Nüüd on seadus teistugune ja keelemal juhul võib põhene roolijuudid saada enedele kraestega vanda karistust turvava kümistuse. Nii alatult üldse surmast rääkida vaad, ei oleks üldse sobilik üldse ka telekas. See on kommes liikul. Rodrigo, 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 Rodrigo,
ümber, nad peavad selle mingi seadusele muuks, et pole mingi kasulik inimesi, pole mingi ümber, mis on. Jaa, potentsiaaliga sokid, mida tehtis. Siis on pannud see ja kui ta ei ole meil. Kerge selline ära, kui ta peist vastu ei need on nii, et bambuse sokid, need püsivad. Aga noh. Thank you.
31, aga samas samamoodi trummi seal taga mängima, kui nad seal uudist loevad ette. Mis sa trummi seal taga peavad mängima, kui nad kõrsid seal uudist? Terve pikk lugu ja see lõpuks sinna pole jõudki, mis ütles, et ta lubas anda, aga nüüd ei annudki seda. Kus ta on siis see lõpp seal? Oodaku siis see lõpuks.
2 weeks after Jed Clark collapsed and died from another tragic mountain death. The death of 10 healthy 30-year-olds, Claire Squires, in the 2012 London Marathon. The coroner concluded in January 2013 taking a deadly sports supplement, Catch-3D, in combination with extreme physical exertion caused acute cardiac failure, resulting in her death. Excellent. Oma tööd tehtud. Ja siin on terav väga hea pikka asi. Siin on mingi näidik väljas, kuidas see käib. Alati ehitada uus palliluga. Teine kord vaja palliluga mõni uus ütse vahetamist. See teravik läheb tulib siia selle vana silikoni kii vahele ja siis sa saad hakata temaga nagu mehaaniliselt eemaldama seda kuki. Ja siis sa saad selle vana hallitava või katki läinud kuvi osa ette. Siis saad teda silikoni eemaldada ja ära vastada. Ja siis saad pärast uue silikoni kanda. Ehk siis sa oled kõige noorem
elame kaasa meie Kristjan Ilvesele. Tuulevalud on hea. Hetkel näitab küll, et on üpris tugev vastutuudus. Lupat on vaja 114 koolest meile liidri. Tuul tundub palju parem olevat, kes peab kandma eelise. Ja, no, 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 no,
ma ei raisku, et selle naise sinna oleks lastunud, mis kellega ma koos olin. See oleks sellel teemal niukest teemat pandud. Ei, nad ei lase niukest sinna. Ma räägin Roolandi klassi juhatajaga. Ja väga tore on muidugi peabki rääkima, aga minu kaardal ei pärä.
midagi veel tehtud. Ja ma ei saa olema kuulutada. Ja te lapsevanem on Mirgiiris on väga mures laula pärast, et iga hea aga alusaadav on ka see, et kui sellised asjad koolis juhtuvad, siis lapsed ma olen jäänud. Ma olen saanud ka sellest kuulutud. Aga ma kui see ei tähenda, et ma olen teatud kohtamist. Et ma Thank you.
kõige kriitilinnake jaanud juba ammu üle põhinele. Sest vara on küsinud ja tüüpinud. Kui aga saabub ambitsioonika Eesti...
give my love. Blood that healed our hero. Guts позвавшись текст не покорились ему. На чемпионате мира в 11-м, также 125 начинал в руке, затем 1-29, но неудачно. Армении Шамилишвили была наша грамма, тоже по 25 будет проходить, пока он у нас на втором месте.
Не так убедительно, как его по всем по команде, но тем не менее результативно. Что-то Мишвелидзе выходит лидером по 29 килограммов.
isegid väga paljud näijad. Paka on lõinad riigi miiki, mis ma saan. Aga teine paku ikka lihtsalt, muidin teed, et ma reedis tuvad teie, kes ta tõlust liibule. Все-таки выйдет он и попробует поднять по 33 и будет ждать ответа Селяна Гроздева на Селяна Гроздева, скорее всего, пойдет по 34, выше успеха Грузина. Либо сразу же куда-то дальше пойти, попытаться обойти и Селяна Гроздева тоже. Два подхода остаются спортсменов. Мишелиза 134 заявил для своего третьего подхода, чтобы пропустить Селяна Гроздева, но Селян Гроздев тоже не хочет раньше времени выходить, заявляет 135. Таким образом, Мишелиза снова на подмосте.
mul lasi end selle Bukhariat. Она следует между Армениями, между Руковым толчком у мужчин весовой категории до 62 килограммов. Нам показывают ответа, который Женя не попал в группу сильнейших.
буквально через несколько мгновений начнутся соревнования в основном уровне и в толчке. На ваших экранах стартовые заявки. Роберт Степан Манер со 135 планирует начинать, ну а перед ним выйдет спортсмен.
kas see Tallinna TV-st, kas teite näiteks, et on tume pilt või? Võtku veidel asi, et seal nad panid selle mingisugune saade oli ja seda saadet, ainult vaatan, kas ta nüüd tuleb siit. Nüüd läks juba tegelikult ära mul see. Ah, äkki tuleb veel, jah. Näe, vaada, telekas see ei näitan. See, see Võrno vaada saade on just. Ja telekas nad panid tumenda pildi sinna millegi pärast. Miks on nii väike? Ma ei tea, kui ta on siis minu meelest on see, ma ei tea, mis põhjustab nii suure kingi tegemist. Kas ta oli aige siis või? Kas ta on aige? Ma on inimesi, mis on kogemata tappanud. Ja on ka ju, mis on väga pikalt. Ma meil võiks ju anda arvu.
Sai selle kõige ta kohale, see on fantastiline, sai toan väga palju muusikatud selles päevas ja sai kohtunud palju tantsinud. Ma olin täiesti ainult tantsule mingi, ma ei ole tegelikult tantsule ja tollel päeval ma tantsis, noh, joovastuses. Nagu joovastus rõõmust, et mu ning on sees ja minu ümber on nii palju ilusid kohtad ja rõõmsed inimesi. Ma ei ole ise nagu kõrtsis, noh, jah, mitte nagu kõrtsis või kuskil tõe põhjas musta kini kõrval, eks ole, või mere põhjas. Eestis on kui jalgad mere. Tead ikka vahva, on elava. Elava vahva, jah. Ma küsisin kunagi, kui Ivo Linna sai 60, siis ma küsisin, et just ühe niisuguse küsimuse olla siia täpselt 40 aastane. Tanna on Ivo üks nõuanne, midagi sellist, mida ma teaksin, et ma 40 ja 60 vahel tegemata jätaksin, et olla mingit. Sinu 50, ütle täna kiiresti ühe lausega lõpetuseks, mida sa tahaksid öelda 25-aastastele võtta? 25-aastastele võtta, võtke põgimine ja kaani. Tänasel õhtul 33 läheb siit edasi.
vabastavad selle maisitöökonna lõpuga, maisitöökonna kotti panna lõpuga. Mis tunne sellel hetkel on? See on see, mida omaks, et tavaliselt tihti peab üldse aru või saad. Sa näed seda iga päev kõrval. Sellega on nii, et vanarein on surnud ja sinu oma läheduse surnud on ikkagi erinevad asja. Ja sellepärast ongi mõistlik, kui inimesel oleks vaikult üks suure sõjalikus. Ma tahan. Kuidas ta saab? See on hea küsimus. Sellepärast ma ei olegi mõelnud. Kui ma näiteks elukas küsiks, kus sa tahad surra? See on ilmne vaid tee, see on võimalik päev. Kus sa tahaksid? Paberite hunnikus ja kus on see, et nüüd me peaksime
enese õndsaks valetamine. Aga me keegi ei julge elutada. Sellepärast, et ma olen seksuaalmees. Ja kui ma ütlen midagi välja ükskõik, siis feministina, naisena, vanaemana, arvukesena, nii ju ma saan mingi sodise kaela. Inimesed on hirm. Ma aina rohkem ja rohkem kardama. Kardama rääkida asjadest, nagu nad päris võtta. Ma kardan öelda kellegi, et ma armastan teda, sest äkki tema mind vastu armastab. Mis siis? See on minu elu. Mina armastan täna praegu nüüd ja mul on õigus seda. Ja minul on õigus surra nii nagu tahan. Lateksis, disco, huulis, šampanja, või teama, head raamid, kokain, mida iganes. Täpselt kohe. Aga kuidas seda meditsiinile selles mõttes pakkuda, et siis peaks seda kuskil nõnda vaikselt sukkas äärde raha koguma, et siis saaks öelda, et... Just siin on see kong. Viige mind sealt haiglast ära, tulge mulle järgi. Kas keegi tahab seda teenust pakkuda? Mina olen mõelnud surjate haigla peale. Ainult see küsimus ongi puhas raha, eks, et kes suudaks võimaldada seda. Ja kas me sotsiaalses süsteemis tahaksime toetada sellist? Võib-olla see silmi taga on ikkagi odava, vähem nähtav. Ja pealiskaks. Tahtsid ta lähe? Ja see ongi kogu. Aga me ise elame siin alla saamoodi. Ja kui meie midagi ei tee, siis just. Aga millisest põlgul? Päris hull värk oli ikka see Võrno saadele.
Liikkeelle lähetetään, että on 50-50, 50 parempi.
piirde.